بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، أما بعد. وعماد الصلاة الخشوع وحضور القلب مع القراءة والذكر بالفهم. Artinya, bermula tiang sembahyang, وعماد الدين الصلاة, kalau tiang agama tu sembahyang, tapi kalau tiangnya sembahyang itu adalah yaitu khusyuk, yakni tetap anggota. Di kitab di sini diartii khusyuk itu tetap anggota. Maksud tetap anggota ini, awak tu tetap di rukun sembahyang, kemudian hati tetap di ingat lawan Allah. Itu maksudnya anggota tu tetap kada ke mana-mana. Dan hadir hati kepada Allah Ta'ala, serta membaca Quran dan zikir dengan paham maknanya. Lalu urang sembahyang tu handak menambahi khusyuk tu nang kayapa? Salah satu caranya, pian Fatihah itu tahu artinya. Mulai alhamdulillah tu nah artinya apa? Jadi fokus kita maanukan artinya itu, kada melayang-layang pikiran tu, salah satu sekira khusyuk. Alhamdulillahirabbil alamin apa artinya? Arrahmanirrahim apa artinya? Bila kawa anu tu jadinya fokus maartiakan arti aja lagi. Itu salah satu supaya khusyuk. Kalau menghadirkan hati, maksudnya itu hati ini fokus jua lawan Allah. Cara fokus lawan Allah tu nang kayapa? Maingat tadi bahwa semua gerak nang pian lakukan di sembahyang itu kada lain kada bukan karena Allah. Semua nang terjadi waktu pian sembahyang itu kada lain kada bukan karena kehendak Allah, karena kuasa Allah. Kada mungkin kawa pian manggawi amun kada Allah nang tukang ulahakan gawi tadi. Nah, itu maksudnya hadir hati pian, ingat. Kada baaku bahwa pian yang sembahyang. Dan kata Hasan Basri radhiyallahu anhu, "كل صلاة لا يحضر فيها القلب فهي إلى العقوبة أسرع." Artinya, tiap-tiap sembahyang yang kada hadir hati kepada Allah Ta'ala di dalamnya, maka yaitu berlebih sekira membawa kepada siksa, lebih segera membawa daripada siksa. Maksudnya nang kini, bila kita sumbahyang itu hati kada hadir lawan Allah Ta'ala, anggota pian, anggota awak aja nang sumbahyang. Jadi jar perguruan dulu nyambatakan, sumbahyang nang khusyuk lawan kada hadir hati lawan Allah itu, sumbahyang cuman menggugurakan kewajiban, isinya kadada. Jadi kewajiban pian gugur, tapi kadada nilai di hadapan Allah itu. Sumbahyang nang tanpa hadir hati tadi. Ringkasnya, hadir hati itu kada maingat nang lain haratan sumbahyang. Nang diingat kekuasaan Allah haja. Nang rinci-rinci tunggal dikitan tu kada usah ngalih-ngalih pian julun. Tiap pian bagarak, ingat Allah. Tiap pian mengeluarkan huruf-huruf Al-Quran tu, ingat Allah. Tiap pian banapas, naik turun napas pian, ingat Allah. Pian malihat ke pasujudan pian, mata pian kawa malihat, ingat Allah. Barataan nang kaya itu, ingatnya tu di situ aja. Kada usah jauh-jauh ke lain, ingat di diri aja. Apa-apa nang terjadi di diri itu berarti ada tu Allah, itu aja. Babuliki pulang semalam. Pian kada usah maitihi kucingnya, itihi tahi kucing aja. Tahu tu sudah ada kucing. Gitu. Jadi bila ada tahi kucing, itihi situ karena mandam. Kada usah ngalih pian cari kucingnya siapa. Ada tu kucingnya. Nah, maksudnya tu bila kita kawa menyadari diri kita, nang kuasanya ni nah kawa begarak apa segala, kada usah lagi dah mencari Allah tu di mana. Sudah katahuan, sudah kuasanya ada di awak kita. Kaitu. Jadi jar sidin di sini sama ai kada jadi napa-napa sembahyang tanpa hadir hati itu maksudnya. Nah, bagi nang hanyar balajar sembahyang jangan turun imbah mandangar nang kini. Sembahyang nang kini jua ulun kada kawa bawa, sembahyang luarnya aja sudah masih kada sempurna, handak nang di dalamnya pulang lah. Sedangkan di sini padahkan amun sembahyang di dalamnya kada hadir, hati kada khusyuk, kada jadi napa-napa sembahyang. Jangan jua pian kada kaitu nah. Nang ngarannya hadir hati itu kena lawan Allah, khusyuknya itu Allah jua kena nang membari dengan usaha pian. Usahanya itu kita sekadar nang kaya apa usaha kita belajar. Ujar tadi bilanya handak hadir hati, ingatakan kuasa Allah, ingatakan apa nang digarak-garak dalam awak ni Allah nang maulah itu ja. Kena nang maulah nang ingatnya tu tarus kena Allah jua tetap ujung-ujungnya tu kada pian jua. Usaha aja, usaha berataan. Tapi kada pian nang maadakannya. Berataan usaha. Urang belajar tu bausaha, bisa kada bisanya tu lain pian nang maulah bisa. Kena paham tu jangan merasa kita jua nang paham, Allah nang maandaki paham di kepala. Banyak aja orang nang pintar tapi kada paham ada jua. Ada jua orang nang bebaya pintar tapi paham. Ini Allah tu kaitu pang, adil. Innal abda liyusalli salata fala yaktubu lahu minha sudusuha wala usyruha, wa innama yaktubu lil abdi min salatihi biqadri ma aqala minha. Artinya, bahwasanya seorang hamba bersungguh-sungguh berbuat sembahyang, maka tiada disuratkan baginya daripada pahalanya itu seperenamnya dan tiada seperpuluhnya, sebab tiada hadir hatinya kepada Allah Ta'ala. Maksudnya tu, ya tadi julun, seperenam aja kada mungkin dapat hasil daripada sembahyang tu. Makanya bila ada nang batakun, urang tu sembahyang lima waktu tapi maksiat jalan, jar. Karena hadir hati kada, sekedar melapaskan rukun nang di luar, hatinya kada sembahyang, khusyuknya kada dapat. Paling ringan khusyuk, semalam ulun sambatakan, paling ringan khusyuk tu ketika pian takbiratul ihram nang pertama itu ingat. Kemudian penutup pas pian salam, itu paling ringan sudah. Jangan sampai takbiratul ihram pun pian kada beingat. Salam kada beingat, lucung lalu tu, nol lalu. Jadi biqadri qalilin, biqadri qalili khusyuk, nang paling kecil ngarannya disambat khusyuk tu paling halus dah. Takbiratul ihram pertama pian ingat lawan Allah, lawan salam terakhir. Bila nang itu jua jar ulama tatinggal, kada diingat napa-napa lalu, kadada lalu isinya tu. Kadada lalu isinya. Maksudnya kada ingat tu napa? Mahayabang kepala kita tadi. Imbah sembahyang takbiratul ihram, nang haratan takbiratul ihramnya aja kada ingat lu sudah. Macam-macam tu sampai mahayabang kepala pikiran kan. Nah, itu maksudnya kada ingat lawan Allah. Sebab tiada hadir hatinya kepada Allah Ta'ala dan hanya sungguhnya disuratkan bagi hamba itu daripada pahala sembahyang barang yang hadir pada akalnya daripada sembahyang itu, yakni hadir hatinya serta khusyuk, karena makna akal dan qalbun itu satu jua. Disambatakan akal lawan hati itu di sini sama. Maksudnya nang kini, qalbun lawan akal itu basambung. Adanya pikiran di kepala ngitu karena ada hati. Ketika hati baucap, masuk ke kepala. Jadi kepala, nang akal di kepala lawan hati itu satu, sinkron. Kada mungkin kada sinkron. Ini sinkron. Di hati kena baucap, kepala kena nang manyambungnya pulang. Jadi hati lawan akal itu jar sidin itu kurang labih itu sama aja, satu jua. Nang kita bapikir macam-macam tu, itu hati lawan akal nang bapikir nang dalam hati tadi. Nah, ini tuntung masalah bab salat. Di sini adab-adab aja pang, kada dirincikan sidin sampai nang bujur-bujur itu kada. Rincian nang bujur banar, cuman adab, salah satu adab daripada sembahyang. Kalau di kitab-kitab nang ganal kan ada nang rincinya luar biasa. Nang kaya tadi maangkat tangannya nang kaya apa, jarijinya nang kaya apa, tapi syarat takbiratul ihram, Allahu Akbarnya itu jangan sampai tapagat. Jangan Allah bar, kada boleh. Atau Allah, nah, timbul barnya aja. Atau Allahu, kada barnya. Kada boleh itu, harus kedangaran Allahu Akbar, bapagat. Lawan jangan bertambah lagi hurufnya pada nang lain. Jangan Allahu Akbar misalnya, kada boleh. Atau Allahu Akbar, ditambahi hu-nya panjang, pokoknya sama, Allahu Akbar. Nang kawa dipanjangi di Allahnya tuh. Handak panjang kaya apa kada apa-apa, handak memasang niat tadi. Niatnya nang dalam hati itu. Aku sholat maghrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala, wajib karena Allah Ta'ala. Itu aja ringkas. Bila makmum nih ada kena masalah makmum. Jadi rukunnya Allahu Akbarnya, baniat Allahu Akbar, mandak nang di sini sunnah. Kemudian rukun nang sebelum sesudahnya takbiratul ihram itu apa? Baca Fatihah. Fatihah itu wajib mulai bismillahnya. Jangan ditinggal karena bismillah Imam Syafi'i salah satu daripada ayat Fatihah. Jadi bismillah itu dibaca sampai waladhdallin, amin. Nah, ini rukun, ini wajib. Bila pian kada membaca Fatihah dalam sembahyang, kada sah sembahyang. Nah, sesudah Fatihah, pian membaca doa iftitah, nah, sebelum Fatihah itu sunnah. Kemudian sesudah baca Fatihah, pian membaca surah itu sunnah. Kada membaca surah langsung ruku boleh. Karena itu sunnah hukumnya. Nah, jadi imbah Fatihah sunnahnya baca ayat, hanyar pian takbir Allahu Akbar tadi ke ruku. Jadi ruku itu rukun, jangan ditinggal ruku. Kemudian tumakninahnya baganas tumat di ruku tadi. Itu tuh rukun jua. Tumakninah tuh baganas setumat tanpa bergerak. Tak gitu bergerak. Kadarnya kaya apa? Subhanallah. Itu tumakninah dah. Nang paling bagus banar sunnahnya subhana rabbil azim wa bihamdihi itu. Nah, imbah itu i'tidal nang berdiri itu tuh rukun jua. Kemudian berdiri sesudah ruku tuh i'tidal ngarannya, itu rukun jua. Nang berdiri tadi, nang ketinggalan, nang qiyamnya tadi, nang takbiratul ihram, qiyam itu tuh berdiri itu rukun jua. Bagi nang kawa berdiri. Jadi i'tidal, kemudian sujud. I'tidal ini tumakninah pulang. Sujud itu rukun jua, kada boleh ditinggal sujud. Tumakninahnya di sujud rukun jua. Sujudnya dua kali, kada boleh sekali. Tiga kali kada boleh. Jadi dua kali aja. Jangan handak ditambahi, mun ditambahi makin ganal pahalanya, ya kada. Ini sudah ada hitungannya. Jadi sujudnya dua kali, dalam setiap sujud itu tumakninah. Di antara duduk dua sujud itu rukun jua. Kada boleh bangun sujud langsung sujud pulang, kada kawa. Jadi duduk di antara dua sujud, tumakninah itu rukun. Jadi sujud pertama duduk dulu, baca yang sunnahnya tuh. Kada bebacaan sah sembahyang pian, di situ kada wajib. Sama soal nang subhana rabbil azim wa bihamdih, kada membacaan itu yang kada batal sembahyang pian, kada hafal misalnya kada membaca. Ataupun subhana rabbil a'la wa bihamdih, kada hafal itu kada pian baca, beranai wara. Yang penting tumakninahnya begana itu yang penting lawan sujudnya. Sudah bangkit pulang. Kemudian membaca tahiyat, tahiyat akhir nang wajib. Jadi bila tahiyat pertama pian tatinggal, itu kada batal sembahyang pian. Misal sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib ni ada sesudah dua rakaat duduk tasyahud tadi. Itu ngaran tasyahud awal. Dua rakaat tu pasti tasyahud. Nah, setiap dua rakaat nang duduk tasyahud itu, itu hukumnya sunnah. Bila tatinggal tasyahud awal ngitu, itu kada batal sembahyang pian, jangan bebatal. Ah, tatinggal am aku tasyahud awal, batal sembahyang, jangan. Itu kada rukun. Jadi bacaannya kada rukun, duduk tasyahud awalnya kada rukun. Ketika pian tatinggal ngitu, tarusakan sembahyang. Nang wajibnya ngitu adalah tasyahud akhir. Tasyahud akhir itu duduknya wajib, rukun, bacaannya rukun. Nang at-tahiyyatul mubarakat itu rukun sampai syahadat, salawat. Salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, tiga situ wajibnya. Sampai majid, sampai ke ujung-ujung itu, itu sunnah. Jadi bersalawat, salam. Salam pertama rukun, salam kedua sunnah. Nah, itu sudah sampai habis tadi itu. Artinya, jadi tasyahud awal tu banyak orang memadahkan rukun, nang kada tahu bahwa tasyahud awal tu rukun. Ya, jadi imbah dua rakaat, kan naiknya ke tiga rakaat. Ah, iya, batal sembahyang. Batal. Batal sidin. Kenapa tadi? Rukun di sidin. Ini tertinggal kada boleh. Nah, jangan, tasyahud awal boleh tertinggal kalau pian kelupaan. Kalau kena Imam Syafi'i tata caranya julun sujud sahwi. Sujud sahwi di mana andakannya? Ketika tertinggal tasyahud awal, andakannya ketika sebelum pian handak salam. Jadi sebelum handak salam sujud pulang dua kali, sama nang kaya sujud biasa, tapi bacaan di dalam sujud sahwi itu beda. Kalau di sujud sahwi bacanya subhana man la yanamu wa la yashu tiga kali. Subhana man la yanamu wa la yashu, subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Allah nang kada bisa guring dan kada bisa lupa. Nang bisa lupa kita. Nah, tadi makanya kelupaan tasyahud. Itu maksudnya anu doanya tadi tuh, mensucikan Allah daripada Allah kada mungkin guring, Allah kada mungkin lupa. Nang lupa itu siapa? Sorang tadi tertinggal tasyahud. Itu maksudnya. Tertinggal tasyahud. Nah, itu anu sunnah tuh. Kada apa-apa tertinggal, kalu ai kena membaca tasyahud awal tertinggal lalu membatalkan sembahyang, kada apa-apa. Tarusakan ja sembahyang pian, adabnya kena pian sujud sahwi sebelum salam. Dua kali sujudnya, sujud sama nang kaya biasa. Ubah itu untung sujud dua kali langsung salam, selesai. Itu aja. Masuk sedikit. Faslun fi adabil amamati wal qudwati. Ini suatu pasal pada menyatakan adab imam dan makmum. Ini nang masalah imam dan makmum. Bermula adab bagi imam dan makmum itu ada 25 perkara. Jadi adab si imam dan adab si makmum itu ada 25. Yang pertama, seyogyanya bagi imam. Lampunya kan nyala. Seyogyanya bagi imam bahwa merenggangkan akan sembahyangnya itu, yakni jangan dilambatkan akan perbuatan sembahyang itu. Kata Anas, "Ma shallaitu khalfa ahadin akhaffu sholati wala atamma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Artinya, tiada sembahyang di belakang seorang terlebih ringan sembahyang dan tiada terlebih sempurna daripada sembahyang di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi adabnya imam itu bilanya jadi imam, ini ulun rancak sambatakan, jangan handak bepanjang-panjang bacaan, jangan handak belambat-lambat, jangan handak pina nang santai. Jadi imam itu tuh laju-laju aja, ringankan jamaah. Jangan merasa banyak hafalan lalu panjang banar ayat jadi imam. Ini jamaah nang dipimpin lain, kalau pian sembahyang sorangan, handak sekali sembahyang serakaat setengah jam kah, kada apa-apa. Sembahyang pian 2 jam isya misalnya, kada apa-apa, sorangan. Nang maharit sorangan aja. Tapi kalau pian bajamaah jadi imam, nang maharit banyak di belakang. Ada nang sakit batis, ada nang sakit pinggang, ada nang kram batis, ada nang asam urat apa segala. Pian baca setiap surah satu anu satu rakaat tu Yasin lawan Waqiah. Jadi lagi hakun bajamaah pian. Bujuran tuh. Jadi nang paling ringan jar Anas nih, sahabat Nabi, aku jar Anas nih kada pernah lalu sembahyang di belakang orang nang jadi imam, nang paling ringan, nang paling ringkas, nang paling sempurna sembahyang kecuali Rasulullah. Jadi Rasulullah tuh bila memimpin jamaah sini kada nang kaya urang, kada nang kaya zaman kita wahini nang bapanjang-panjang bahimat tuh. Bagus pang panjang tuh, banyak pahalanya. Tapi ketika jamaah kada ridho, jamaah tuh kan rusak. Nang siapa jadi imam tuh harusnya jamaah ridho lawan siapa nang jadi imam. Tapi kalau nya kada ridho jamaah jadi imam, kena rusak jamaah tuh. Kadada jadi nilai pahala jamaah kan akhirnya. Nah, jadi itu syarat pertama adabnya itu, bilanya jadi imam jangan handak bepanjang-panjang bacaan. Malam Jumat misalnya, biar nang sunnahnya Sabbihis misalnya, surah Sabbihisma rabbikal a'la tuh, tapi jamaah pinanya tuha-tuha barataan, baca aja Qul huwallah, Qul ya lawan Qul huwallah, kada apa-apa. Kada jadi masalah. Ringkasi aja sembahyang. Itu yang pertama. Dan adab yang kedua, bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada qomat. Ini jelas banar sudah lah. Kahandakan banar jadi imam sudah nih misalnya. Qomat balum tuntung, sudah takbir sidin. Tuntungakan dulu qomat jar sidin, ini adab. Dan selesai daripada merapatkan saf. Ini banyak nang kita tinggalakan jadi imam. Jadi bila jadi imam tu jangan langsung angkat takbir. Ketika qomat sudah selesai, jangan langsung angkat takbir, lihati dulu jamaah di belakang. Sempurna kada? Paling ringan banar pian sempurnakan dulu saf pertama. Ketika saf pertama tu sudah lengkap, ayu ha di belakang kada lengkap kada apa lagi, itu paling minimal. Pian lihati, jangan takutan imam melihati ke belakang. Jangan takutan. Lihati ja di belakang nah jamaah, lihati. Bilanya balum rapat lagi, ranaiakan dulu, rapatakan, anu sudah membuat berataan. Bilanya kada mau jua buat, kiawi, lakasi bubuat tuh. Handak berangkat tuh kapal. Paling kada saf muka, itu adab imam. Jadi sesudah qomat, naik imam di pasahapan imam, jangan langsung Allahu Akbar, di belakang balum, kada tahu lagi nang kayapa keadaan di belakang. Supirnya langsung tancap gas, langsung manu gigi satu, kada kawa. Jadi lihati dulu kiri, kanan, lihati kiri. Kalau perlu pian bebalik ke awak pian jadi imam tu kada apa melitihi. Misalnya ada nang anu, mang, situ lagi. Kada apa-apa bepandir tu kada apa-apa lah, jangan takutan. Ketika pian balum maangkat takbir tu boleh, handak bepandir napa aja boleh. Selama itu masih masalah bepandir agama, kecuali pian mahalabio masalah nang lain, handak sembahyang, jangan nang. Mun masih nang kaya rapatakan mang saf itu kada apa-apa. Bagus aja. Di muka mang masih ada satu, kada apa-apa. Jadi lihati dulu, minimal saf muka sempurna sudah, di belakangnya kada usah sempurna sampai nang lima saf misalnya. Kada usah sempurna lima saf kada apa-apa. Saf muka paling anu banar sudah. Satu saf muka sudah sempurna, hanyar pian anu nang si imam ni jadi anu baangkat takbir, takbiratul ihram maksudnya. Nah, itu adab yang kedua. Dan yang ketiga, bahwa menyaringkan imam itu akan suaranya. Nah, jadi imam tu nang kaitu ja, jangan minta rela, anu, apa tuh, kada menyambati suara imam nang kada tapi nyaring pang, tapi usahakanlah kalau jadi imam maksimal nyaringnya, nang kaitu. Nah, inggih, inggih, inggihkan aja. Nah, gitu nah, usahakan nyaring. Ibaratnya tuh kada bemek pun kedengaran gitu nah suara. Usahakan nyaring. Ini adab jua jar sidin di sini, salah satu adab jua. Jadi bila jadi imam, nyaringakan suara kita tuh. Nang paling, nang disuruh sidin di sini nih, nyaringkan suara kita jadi imam ketika kita membaca takbir. Takbir nang pertama. Allah, jangan kada nyaring di sini. Kenapa? Fungsinya supaya didangar makmum. Amunnya kada nyaring, makmum kada mendangar. Betakbir, ini masuk kada sembahyang nih sudah balum kah? Itu gunanya jua mikrofon nih. Jadi mikrofon kada bid'ah lah. Mikrofon nih kada bid'ah. Boleh dipakai. Tergantung cara memakainya. Kalau pian mikrofon dipakai anu, ya kada boleh. Kalau mikrofon dipakai gasan jadi imam, membaca Al-Quran, ya kada apa-apa. Gasan bebacaan, gasan maulidan, bagus lagi. Lain pian ada karamah tanpa mikrofon, suara nyaring ada, gitu. Sapal segi ampat kedengaran. Siapa tuh? Syekh Abdul Qadir Jailani itu salah satu anu sidin tuh, keramat sidin. Sidin ketika bamajelis, sidin membaca di muka, kada pakai mikrofon zaman tuh. Tapi ujung sana nang jauh mendangar suara sidin. Itu salah satu karamat sidin. Membaca di mikrofon kada. Nyaring suara karamat mendangar. Nah, itu jadi bila jadi imam, takbiratul ihram nang pertama tu diusahakan nyaring. Supaya fungsinya apa? Mendangarlah oleh makmum bahwa ini sudah masuk. Dan adab yang keempat, bahwa jangan menyaringkan makmum akan suaranya, melainkan sekira-kira didengar. Ini makmum pulang. Melainkan sekira didengar oleh sendiri, oleh dirinya sendiri. Jadi bila imam adabnya benyaring takbiratul ihram, adab si makmum jangan sama nang kaya imam. Nyaring jua. Lawan nih. Lawan. Besaing. Jangan. Adabnya si makmum, pian membaca takbiratul ihram sekedar pian sorangan nang mendangar. Maksudnya apa semalam tu, Jul? Takbiratul ihram kita rukunnya mendangar telinga kita. Dengan catatan dalam kurung telinga yang normal, gitu ulun sambat semalam tu. Catatan telinga yang normal. Ketika kita beisi diandaki Allah telinga nang kada normal, usahakan ai biar nang kada tapi kawa mendangar kah hitungannya, kada nyaring banar jua, jangan bekuciak. Sekedar kita aja tuh. Atau misalnya kita nih merasa memang tetulian, minta dangarakan ke kawan. Ini suaraku nih nang kini nang kiapa gitu lah. Allahu Akbar, sadang lah, sadang, jar kawan ini lah. Kalau takana pas tatulian gitu lah. Sekira jangan mengalihi kena di jamaah. Kalau jantungan nang di higa kena batakbiratul ihram nyaring-nyaring banar jua sini, sekalinya tatulian tapi mendangar. Jadi makmum itu adabnya membaca takbiratul ihram jangan nyaring nang kaya imam. Nyaringnya apa? Sekedar diri sendiri mendangar. Itu adab jua berarti. Melainkan sekira-kira dengar oleh diri sendirinya. Dan adab yang kelima, seyogyanya bagi imam berniat akan imamnya supaya dapat fadilat berjamaah. Ini semalam sambatakan, imam kada wajib berniat supaya, tapi di sini adabnya berniatlah jadi imam supaya dapat fadilah, kelebihan berjamaah. Kalaupun misalnya kada berniat si imam jadi imam, itu soh, terkecuali kena ada ampat solat, ke semalam ada nang belajar lah, ampat solat nang harus wajib jua imam baniat. Kalau si makmum itu wajib baniat jadi makmum. Bila nang kini misal pian di jamaahan kada baniat pian jadi makmum, itu pian kada sah di jamaah, tapi sah di sembahyang pian. Paham lah? Sembahyang pian tu dianggap sembahyang sorangan, walaupun pian berada di dalam jamaah, karena pian kada baniat maikut imam. Berarti pian tu betikap di mobil urang. Umpat bejarat, umpat dibawa urang kada, umpat bejarat di higa. Bakada biniat membawa, kada niat, kada beniat maumpat si supir. Sakalinya baumpat, itu sembahyang sorangan pian. Jadi sembahyang pian sah, tapi kadada dapat sembahyang fadilat jamaah. Nah, itu. Bukannya kada sah pang sembahyang pian, karena pian kada beniat sembahyang umpat jamaah, umpat si imam tadi. Berarti sembahyang sorangan hukumnya. Walaupun pian tata geraknya tetap maumpati si imam. Ini itu kada sah di fadilat jamaah lah. Kalau sembahyangannya sah aja pian sembahyang sorangan tu. Tapi kena ada jua nang madang kada sah sama sekali sembahyangnya, kada usah abut. Ikhtilaf ulama banyak. Bisa jua ada ulama nang memadahkan, iya sembahyangan tu tatap kada sah aja karena inya sudah di dalam jamaah. Tapi ada pendapat kaya itu, sah sembahyangnya tapi dihitung sembahyang sorangan, kada masuk fadilat jamaahnya kaya itu. Walaupun inya maumpati si imam. Ada nang batakun masalah sembahyang? Memang rukun-rukun tadi kalau ya ada nang kada anu. Inggih. Apa, Mang? Zuhur lawan zuhur atau asar. Kalau zuhur lawan asar itu tuh pada dasarnya memang sumbahyangnya kada banyaring. Jadi rakaat, ampat rakaatnya itu tetap sama kada banyaring. Jadi nang sunnah banyaring itu di magrib lawan isya dua rakaat nang pertama lawan subuh. Nah, subuh kan dua rakaat aja. Jadi subuh, magrib, isya. Kalau magrib lawan isya itu di dua rakaat pertama. Lebihnya daripada rakaat itu tetap disunyiakan sekadar mendangar telinga kita. Kalau zuhur lawan asar itu memang disir, artinya memang nang kaya itu. Jadi ketika pian mengqadha di malam, tatap sistemnya nang kaya zuhur lawan asar. Nggih, begamat aja tatap jua. Tatap jua pian bagamat sesuai dengan qada nang sembahyang pian. Takun ja kalau ada nang kakawanan nang kada paham. Bukannya kada paham pang, memahamakan kawan nang lain bisa. Nah, jadi pura-pura kada paham, nya ada kaitu. Sujud sahwi tadi paham lah pian, cara pemakaian sujud sahwi itu? Sujud sahwi ini bila tertinggal kunut, bila tertinggal tasyahud awal tuh sujud sahwi. Ada lagi tambahannya tuh. Nang paling banyak umumnya nang gitu. Ulun pernah menggawi dulu pas jadi imam di Pal 7, sumbahyang subuh. Kada ingat lah ulun bekunut, kemudian ulun gawilah sujud sahwi nih. Sekalinya banyak nang bapisah pada ulun sumbahyang. Ada nang managur jua, subhanallah, macam-macam. Jadi tuntung sumbahyang, jadi ada nang umpat, ada nang besalam, ada nang bepisah, ada nang menunggu. Tapi kada sujud sahwi. Jadi dikira bubuhan jamaah ini aliran mana pulang gitu kalo. Jadi sudah tuntung sembahyang tu ulun kisahkan, ini aliran mazhab Syafi'i, tapi karena kita jarang, kada, jarang terjadi nang ini, jarang tegawi, lalu bingung jadi akhirnya. So, jadi pas tegawi tu kada ingat bekunut ulun subuh, ulun gawi lah sujud sahwi. Ulun husnuzon, jamaah ini tahu berataan. Eh, sekalinya banyak nang kada tahu kaitu nah, bahwa nang kaitu sistemnya. Jadi banyak nang mufarakah, mufarakah tu bapisah pada imam, kada handak jadi umpat imam lagi, karena imamnya mengulah gawian hanyar. Nah, itu. Jadi ulun semalam ada menggawi nang kaitu, sujud sahwi lah ulun kaitu. Jadi tuntung sembahyang subuh tu kada bewirid dulu, langsung menjelasakan nang itu. Imbah sudah dijelasakan dulu, oh, nang kaitu kah, inggih jar nang kaitu. Mungkin pian kada ingat banar ai. Itu zaman dulu dilajari tapi kada ingat mungkin jar nang itu. Jadi sujud sahwi. Bacaannya apa itu tadi pang? Bacaannya subhana man la yanamu wa la yashu tiga kali. Kalau nang sujud biasa lah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali. Kalau sujud sahwi, subhana man la yanamu wa la yashu. Itu artinya maha suci orang zat, maksudnya maha suci Allah nang kada mungkin bisa guring lawan kada mungkin bisa lupa. Itu. Nang bisa lupa tu siapa? Seorang tadi lupa kunut. Nah, bagus. Itu nang di anu tadi, di apa? Nang ditunggu-tunggu tu. Posisi duduk bila pian ketika handak menggawi sujud sahwi itu tasyahud awal. Nah, jadi nang kini ulun melihatkan. Nyaman tu contoh nang kini lah. Aturannya kan tasyahud akhir. Ini kan menggawi sujud sahwi itu kan sebelum salam. Jadi tuntung bacaan lengkap sudah, hanyar pian sujud sahwi. Nah, jadi ketika pian bangkit dari sada sujud nang dua kali tadi, itu sujud pian posisinya tasyahud awal, kada tasyahud akhir. Baca, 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 baca tuntung sampai majid misalnya. Innaka hamidum majid. Handak salam lo nih. Sujudlah pian, tak sujud sekali. Subhanallah, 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 naik duduk di antara sujud kaya biasa. Kemudian baca nang kaya dua sujud misalnya, sujud pulang sekali, baca pulang subhanallah itu. Nah, naik daripada sujud tanda sahwi tadi hanyar duduk pian tasyahud akhir sebelum handak salam. Duduklah pian tasyahud akhir, hanyar salam. Nah, gitu sistemnya. Tasyahud akhirnya itu pas sesudah menggawi sujud sahwi. Sebelum menggawi sujud sahwi, walaupun di tasyahud akhir, pian duduknya tasyahud awal. Kenapa? Gasan memudahkan pian sujud. Kena pulang. Kenapa jadi nang kaitu? Merusak rukun tasyahud awal, tasyahud akhir lah kada. Karena nang wajib itu duduknya, caranya kada wajib. Duduknya nang wajib lawan bacaannya nang wajib. Jadi duduknya tu pian sebenarnya tasyahud akhir pian handak duduk berselimpuh pun sah sembahyang pian. Yang penting duduknya. Tapi di tata cara kan nang disunnahkan Rasulullah, duduknya tasyahud akhir itu nang gini. Nah, nang gitu. Jadi ketika pian handak menggawi sujud sahwi, duduknya tasyahud awal, itu rukun pian duduk di akhir tasyahud awal tu sah. Nah, nang gitu. Sebelum pian membaca sujud sahwi, sebelum pian menggawi sujud sahwi, duduk tasyahud awal. Tuntung pian menggawi sujud sahwi, handak salam, itu posisi pian tasyahud akhir langsung. Imbah selesai langsung salam, gitu aja. Pun kada betuma'ninah lagi, langsung aja salam. Ulun contohkan. Ini sujud sahwi lah. Sujud pertama. Ya. Sujud yang, ini belum selesai sujud nang hendak kasih akhir. Sujud kedua. Nah, posisi pian bersujud dua ini. Nah, sujud tasyahud awal. Pian baca sampai akhir, sampai pian baca. Lalu hendak sujud sahwi. Nah, sujud sahwi kan duduk sendiri masih. Sujud sahwi lagi. Sujud sahwi. Kayak biasa. Lalu, sujud sahwi itu. Nah, imbah sudah naik ke sini, tinggal sini kan. Nah, ini menutupnya, menutup di sini langsung salam. Nah, gitu. Maksud menutup yang tasyahud akhirnya itu di situ. Jadi imbah sudah tutup, salam aja lagi. Itu sujud sahwi nah gitu. Tapi pian ada mendengar sujud sahwi sekali aja? Nah, jadi ada jua nang menggawi sujud sahwi cuman sekali. Ada jua. Sekali sujud aja. Ada jua. Itu jarang banar tegawi pian. Kita tertinggal kunut, kada ai sujud sahwi, sudah ai. Karena hukumnya sunnah. Ketika pian kada menggawi sujud sahwi, kada boleh kah? Boleh. Kada apa-apa. Cuman itu mazhab Syafi'i, sunnah tertinggal dilengkapilah dengan sunnah yang lain. Sunnah tertinggal dilengkapilah dengan sunnah lain. Ada lagi? Pun. Ya. Pian tahu pada tertinggal kaya apa? Jadi fungsinya tuh mulai awalnya gini. Ketika pian sudah ragu di hitungan rakaat, terus mau dunia lah, hitungan rakaat nih pian sembahyang nih sudah, sebenarnya sembahyang sudah dua, tiga rakaat, tiga rakaat. Kemudian angkat, hai, aku nih tiga kah empat? Ini bacanya gila, tiga kah empat, tiga kah empat. Jangan pernah handak pian ambil empat, ambil nang tiga. Walaupun sebenarnya pian sudah menggawi empat rakaat. Itu jangan diambil nang lebihnya, tapi ambil nang kurangnya. Bila pian ragu-ragu di dua kah tiga, dua kah tiga, dua ambil. Walaupun kena akhirnya sembahyang pian jadi lima rakaat, sah. Tapi bila pian maambil nang di jauh, dua kah tiga, dua kah tiga, ambil pian tiga, kada kawa. Hukum fikihnya harus diambil nang paling halus di antara ragu. Jangan diambil nang paling banyak. Itu. Itunya dulu nang pangkal, nang utama banar dulu. Masalah nang tertinggal rakaat ini, pian yakin kada tertinggal rakaatnya, nang kaya apa cara menyudahinya. Jadi bila pian kada ingat di rakaat, kemudian naik, aku ni sudah tiga kah empat, tiga kah empat, tiga kah empat, ambil tiga. Dua kah tiga, dua kah tiga, ambil dua. Satu kah dua, satu kah dua, ambil satu. Walaupun sudah dua rakaat. Ini hayal, itu biasa kepala kita tuh hayal terus. Kebanyakan ke sana kemari tuh lah, anunya kepala, apalagi karena banyak nang paling hayal banar tuh biasanya umbah begawi atau hilang kunci. Hilang kunci kendaraan, bawa sembahyang juhur. Uma tuh kepala tuh masuk ke kamar, masuk ke dapur, masuk ke sasala TV, masuk ke laci. Ke mana tuh ada sembahyang tuh kepala mengingatakan kunci tadi. Ulun kada ingat nah, minta ampun, kena ulun bukakan lah. Kena ulun tersalah kalau menjawab. Kada ingat ulun ini. Amun tertinggal rakaat, kemudian disunahkan sujud sahwi, kada jua. Kada ingat lagi tuh, terbuka. Boleh ya, ulun kada ingat jua lah. Maksudnya hanyar ingat kaya apa? Ini misalnya gini, ini kan pian ragunya di mana? Ragunya di mana dulu? Ragu di tahiyat akhir. Ulun ni sudah tiga atau ampat? Ragu. Ada, ini fikihnya ganal nih, pian handak dijelasakan banar. Satu, dalam hukum fikih itu ada ulama nang memadahkan ketika kita sudah terlalui tiga rukun, itu kada bolehlah kita membulikakan rukun lagi ketika sudah tu sempurna tiga rukun. Ada jua yang memadahkan ulama ketika kita sudah sempurna dua rukun, itu kada kawa lagi bebulik. Ini anu, banyak ikhtilaf ulama-ulama macam-macamnya nang masalah nang pian kada ingat tadi. Amun pian di antara situ kada ingat, ragu kah atau ingat gitu nah. Inya kebanyakan tuh biasanya ragu pang. Kada mungkin pian, "Ai, aku ni tertinggal tadi serakaat lah." Biasanya pian ragu. Kalau yang pernah terjadi nang kini, ketika orang tuh sembahyang juhur tiga rakaat aja, kemudian ada kawan menagur di higa, tapi inya belum bepandir napa-napa. Salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Menagurlah kawan, "Kawan, pian tadi tiga rakaat aja." "Oh iya kah?" Digawi sidin serakaat langsung pulang, tambahi sidin, tanpa diselang pandiran dunia. Kawa serakaat lagi tanpa meulang salat zuhurnya. Tapi ketika pian sudah mahalabiu, kada boleh lagi sudah. Sudah mahalabiu. Kon. Inggih, inggih, tahiyat akhir pulang sidin semalam tuh. Karena inya tertinggal serakaat. Jadi di anu, maambil si mulai bacaan rakaat awal dalam setiap rakaat. Jadi rakaat terakhir tuh apa, Fatihah. Baca sidin Fatihah, tuntung dia sampai salam. Selesai. Nang kaya tasyahud akhir jua. Itu kawan pang nang mamadahakan. Karena kawan meitihi rupanya mulai awal. Urang ni tiga rakaat aja sekalinya. Tapi kebiasaan kalau diri kita sorang itu jarang mau yakin. Pasti datangnya tuh diragu bila sudah sembahyang nih. Kada mungkin pian yakin tuh, ngalih banar dicari. Karena setan tuh memang kaya itu sudah andakannya. Diulahnya ragu-ragu. Was-was tuh datang. Jadi itu ada. Jadi kalau diambil dari dalilnya itu, berarti ketika pian yakin bahwa itu baca, bahwa tertinggal, ada kawa ditambah serakaat. Kalau ulun, ulun handak menjaga apiknya, ulun mending bebulik sembahyang. Baasa. Mending bebulik sembahyang dari awal. Jadi baasa minta rela lawan Tuhan. Ya Allah, itu nah mudahan kamu tertinggal. Kalau tertinggal. Sudahlah. Minta rela tuh kalau ada ulun tasalah jawab mungkin. Tapi nang tadi nang masalah itu ulun kada ingat, kena ulun membukakan pulang. Sedikit nambah, 22.14. Sifat maksiat hati nang keenam. Imam Ghazali rahimallahu taala, sidin mengkategorikan nang ngarannya penyakit hati itu nang paling utama tu ya enam nih. Jadi mulai takabur, ria, apa lagi? Takabur, ria, ujub, hasad. Semalam apa? Suudzon, buruk sangka. Suudzon. Jadi lima. Nang terakhir itu ammarah ataupun ghadab. Amarah tahu lah pamila? Emosi, ghadab, sama aja tuh. Amarah. Hadisnya banyak masalah amarah nih. Ada hadis riwayat Imam Bukhari, anna rajulan qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ausini." Qala, "La taghdab." Faraddada miraran, qala, "La taghdab." Rawahu Bukhari. Hadisnya ini, ada seorang laki-laki nang datang ke Rasulullah, kemudian laki-laki ini betakun, "Ya Rasulullah, ausini, wasiatakan pang ulun, apa nang bagus gasan ulun?" Kemudian jar Rasulullah, "La taghdab," nang paling bagus tu sidin jaga amarah. Kemudian faraddada miraran, baulang-ulang si lalakian nih manakuni, "Apalagi ya Allah? Apalagi jar Rasulullah?" Jadi jar Rasulullah, "La taghdab." Ini hadis asbabun nuzulnya ada nang mamadahakan ketika nang ini, ini kenapa sok sekolah iki. Nah, jadi masalah ini, masalah tentang menjaga emosi, menjaga amarah. Rata-rata kita berataan nih pasti emosi ini kadang bisa datang, pasti dah, kada mungkin terlewati itu manusia. Jadi disuruh Rasulullah menjaga amarah ini semaksimal mungkin. Emosi ini satu menghilangkan akal lawan maulah penyakit-penyakit yang lain tu datangan. Itu emosi. Salah satu meredam emosi itu baudu. Itu salah satu meredam emosi. Bilanya pian sudah emosinya kada terkendali lagi, bawa baudu. Bilanya baudu kada anu jua, bawa sembahyang. Bila sembahyang kada kawa jua, bawa keluar pada rumah. Bawa manyabang dulu. Jangan ke warung. Mun ke warung kopi, ayo ha. Jangan ke warung nang di hujung-hujung Landasan Ulin sana tuh. Jangan. Jauhan sana warung, sekira kada ingat lagi jalan masalah ada. Ada hadis Nabi lagi, apalah, "Laisas syadidu bis-sara'ati, innamas syadidul ladzi yamliku nafsahu 'indal ghadab." Jar Rasulullah, kada nang ngarannya urang jagau itu, nang disambat jagau tu kada urang nang mahir bagulat ataupun nang mahir bakalahi. Tapi jar sidin, nang ngarannya disambat jagau tu, hebat ngitu adalah orang nang ketika meliputi dirinya itu akan nafsu amarah, inya kawa manahan. Itu nang jagau, jar Nabi. Itu nang harat. Jadi kada urang nang jagau bakalahi ataupun jagau bagulat nang itu nang jagau, kada. Hafalkan tu hadisnya tu. "Laisas syadidu bis-sara'ati, innamas syadidu alladzi yamliku nafsahu 'indal ghadab." Rawahu Bukhari Muslim. Itu hadis masalah urang nang pemarah. Kita sama-sama tu menjaga diri nang itu tuh. Karena kita pasti seberataan pernah tadatangi nang ngarannya emosi nih, kada mungkin kada. Ada kena suatu saat nang emosi kita memuncak, nah mudah-mudahan haratan memuncaknya itu tuh Allah menjaga kita, jangan sampai kada ingat macam-macam lah masalah emosi ini. Kemudian kalau Imam Ghazali memadahkan cara menghilangkan penyakit nang enam ini, itu kadada nang lain, kadada bukan, dua aja caranya di sini semalam tuh, dengan amaliyah lawan dengan batin. Batin nang ini di sini isilah hati kita dengan hal-hal, sifat-sifat nang baik, nang baik tadi, nang husnuzon, pembulik apa, anu, kebalikan daripada penyakit-penyakit nang kada baik tadi. Bilanya suuzon, isi husnuzon, latih husnuzon. Nang hasad iri dengki tadi itu latih dihilangakan, masukakan sifat-sifat nang baik. Bilanya kita penyangitan, sidin masukakan sifat sabar. Itu dari batiniyahnya. Tapi kalau amaliyahnya, sidin banyaki bazikir, banyaki baamaliyah, banyaki baibadah. Salah satunya ya tadi jua rawatib kita tuh. Amalan kita nang tiap minggu membaca salawat apa segala tuh, itu sudah ulun sambatakan tarus tuh. Itu salah satu alat nang diberi Allah nang gasan supaya menghilangkan penyakit hati. Kada karasaan pian kena hilang sorangan sakit, penyakit-penyakit hati kita tuh. Dapatnya nang amalan-amalan kita nang itu tuh. Bapinta lawan amalan kah? Kada, bapinta lawan Allah dengan sabab amaliyah. Dengan sabab amaliyah. Kada bapingkut di amaliyah. Amaliyah sabab nang diberi Allah jalan. Kaya ini seberataan tu nyaman ja pian nyambatakan. Pian sakit kepala, minum obat Paramex. Kada obat Paramexnya nang maulah pian ampih, tapi Allah nang maulah ampih. Kita baamaliyah, fadilatnya supaya menghilangkan penyakit hati. Fadilatnya, efeknya nih. Tapi kena nang pas hilang dengan amaliyah, sebab amaliyah nih kada. Paham lah pian? Kada si obat, kada si amaliyah. Berarti siapa nang ampunnya? Nyatap ya jua. Allah jua nang tukang ampun ulah. Nah, itu nang bebuliknya tuh kaya itu aja. Jan. Nah, jadi la taghdab tadi tuh, itu anu banar. Jadi emosi ini pian ngalih pang memang. Meredam emosi ini luar biasa. Ya julun berdoa tarus lah. Seberataan ada, tapi ada emosi nang dibolehkan. Ketika pian menagur, menagur nang memang nang pian tagur ini nang wajib pian tagur. Orang-orang nang kullukum ra'in, nang pian memang wajib pian tangani. Misal nang kaya kita anak bini nang di bawah naungan kita, itu silakan pian emosi ketika masalah nang ditimpaakan ini masalah syariat. Ketika masalah syariat, emosilah karena sebab pelanggaran syariat tadi itu. Tapi dengan tetap emosi nang baatur. Jadi boleh besangit tuh kalau gasan syariat nagur. Nah, itu ada paguruan ulun madang itu boleh aja sini sangit, tapi tetap sangit betata gitu. Soalnya mun kada disangiti kena kada mau ampih sidin gitu. Tapi tetap beingat, intinya sorang nih besangit nih kenapa lillahi ta'ala sudah. Mbah tu sudah ai. Mudah-mudahan kena dengan bekaras sedikit tuh nang kita nasihati kawa ingat gitu nah. Kalaupun kada ingat jua ya sudah ai. Allah aja kena nang maulah nang hilang-hilangnya tuh. Nah, tikas itu aja dulu. Jadi kalau di kitab nang lain ada penyakit hati itu 10. Tapi tonggak pertama penyakit hati itu anam nang ini. Kalau pian membuka kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali, nang paling pokok di sidin anam nang ini penyakit hati. Kena ada tambahan nang ngarannya Syarhul Kalam, ada kena Hubbul Mal, ada Hubbud Dunya, itu tambahan tuh. Syarhul Kalam tuh orang nang terlalu banyak bepandir. Syarhul Kalam namanya. Itu salah satu daripada penyakit syarhul kalam. Terlalu banyak pandir. Tapi julun padahkan, ketika orang sudah belajar nang itu, maulah ubah kita kurang pandir kah? Ini hati-hati memanuinya. Ketika ditangati terlalu banyak pandir itu, maksudnya di sini jangan terlalu banyak pandir nang kada bepaidah. Bepandir aja, tapi nang bepaidah, gitu maksudnya, nang bermanfaat. Kada nang isinya mahlabiu, mahlabuau aja tarus seratusan tuh kada. Nah, bermanfaat bepandirnya. Jadi bukan berarti hidup kita ini disuruh berdiam tuh kada. Lalu kada boleh lalu syarhul kalam masalah membahas kebanyakan bepandir aja kada boleh. Kalau kada beranaian kita kada kawa. Kita bepandir tapi diubahlah isinya lebih manfaat daripada awal gitu biasanya. Karena hubbud dunya ada, hubbul mal ada. Tapi nang paling tonggak tu anam. Jadi nang anam ni bila sudah pinandu, cara membuang-buang asal nang kaya itu sudah tahu, kawa kita maitihi hati masing-masing julun. Oh iya, ada masih penyakit nang ini, mudahan kawa dibuangi, minta bantuan lawan Allah, minta tolong lawan Allah, ya Allah, buangi penyakit nang ini. Karena penyakit-penyakit nang tadi membawa, nang membawa ke neraka napa? Takabur, riya, ujub, itu membawa ke neraka berataan tu penyakit nang itu tuh. Kalau kada kawa, kada hilang di awak kita. Tikas itu aja dulu, ulun minta rela minta halal. Kalau ulun ada salah minta ampun, minta maaf. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara, waj'alna muslimin wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. وكلنا واصلح البال. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الآمال. يا ربي يا عالم الحال، يا ربي. إليك.